Can I introduce yourself? I'm the new wedded. There's no money. I'm fake. May you grow together in faith and find in Christ what your soul requires. Nirose vahlayisi iva engetela no ku va nyika leswi maybe timbilu ta vona ti navelaka swona. Va navela swo saseka ni nge ndyangu wa vona a wu kule the blessings ti va nele ni nge xikwembu xi va na vona eka ndyangu lowu va nga wu sungula namuntlha. Mara mo kgethile papa o kgonne go kgetha kgopele lenyala re nane le bana. Weakness, and don't go and blame him for his weaknesses. Make yourself strong on that side so that you can be able to cover that weakness.